Hai segenap ciptaan Tuhan, nyanyikan lagu pujian. Puji Tuhan, haleluya, pancaran sinar mentari, cahaya bulan berseri. Puji Tuhan, puji Tuhan, haleluya, haleluya, haleluya. Desiran angin berhembus, awan bergulung menembus. Puji Tuhan, haleluya, dikala fajar merekah dan waktu senja nyanyilah. Puji Tuhan, puji Tuhan, haleluya, haleluya, haleluya. Aliran air yang jernih menyanyikan lagu kasih. Puji Tuhan, haleluya, bagai api yang membara dan menghangatkan udara. Puji Tuhan, puji Tuhan, haleluya, haleluya, haleluya. Sembah sujudlah padanya, datang dan terima berkat-Nya. Puji Tuhan, haleluya, puji Bapa dan Putranya, puji Roh Allah sertanya. Puji Tuhan, puji Tuhan, haleluya, haleluya, haleluya. Shalom saudara-saudara yang terkasih. Pada waktu ini kita bersyukur lagi di waktu yang sama. Berkat Tuhan masih sama kepada kita dalam mendengar firman renungan hari ini. Mari kita berdoa. Ya Tuhan, kami berdoa pada saat ini, Engkau berkatilah kami, Engkau jagai dan sertai kami, sehingga waktu yang kami ada, kami dapat memuji Tuhan, mendengar firman-Mu. Di dalam nama Yesus, amin. Judul firman Tuhan pada kali ini, kasih yang menyembuhkan. Julai 29. Mazmur 147 ayat 3, Ia menyembuhkan orang-orang yang patah hati dan membalut luka-luka mereka. Penyembuhan luka ialah proses biologi di mana tisu hidup diperbaiki selepas kecederaan. Setiap luka berbeza-beza bergantung pada sejauh mana seriusnya luka tersebut dan kesehatan serta tabiat keseluruhan individu. Proses penjanaan semula
mempunyai fasa yang berbeza yang bergantung pada size luka. Yang lain bahkan boleh mengambil masa lebih daripada setahun untuk sembuh sepenuhnya. Terdapat juga luka yang masa penyembuhan itu tidak dapat ditentukan. Beberapa luka malah tidak pernah sembuh. Luka yang boleh dilihat sekali pandang, kebanyakannya sepadan dengan lesi pada tisu epitel dan perlu dirawat segera untuk mengelakkan jangkitan. Namun, terdapat luka yang tidak dirawat dengan segera. Luka itu tetap terdedah, terbuka, dan tidak dirawat sehingga mengeluarkan bau busuk atau sentiasa meleleh. Kadangkala selama bertahun-tahun, banyak daripada luka ini tidak dapat dilihat dengan mata kasar karena berada jauh dalam jiwa. Walaupun sebahagian daripada luka ini disebabkan oleh orang lain, luka yang paling kompleks dihasilkan oleh orang itu sendiri. Apabila dia melakukan kesilapan dan membuat dosa yang merosakkan marwah seseorang, manusia itu sentiasa mengalami kesakitan yang disebabkan oleh luka-luka ini. Nabi Yesaya berkata, dari telapak kaki sampai kepala tidak ada yang sehat. Bengkak dan bilur dan luka paruh, tidak dipijit dan tidak dibalut dan tidak ditaruh minyak. Yesaya 1 ayat 6. Yesus dalam kasih-Nya yang tidak terhingga melihat luka-luka ini dalam hati manusia. Sebelum merawat penyakit fisikal, Dia akan melegakan penyakit rohani yang disebabkan oleh dosa dengan berkata, percayalah hai anakku, dosamu sudah diampuni. Matius 9 ayat 2. Alkitab mempersembahkan jenis kesehatan ini sebagai yang paling perlu dan mendesak antara semua yang lain. Penawar yang disediakan oleh surga tersedia dan cukup kuat untuk menyembuhkan luka yang paling dalam. Penyembuhan daripada dosa-dosa kita boleh berlaku karena berkat pengorbanan anak Tuhan yang tidak bernoda. Kitab suci berkata, tetapi Dia tertikam oleh karena pemberontakan kita, Dia diremukkan oleh karena kejahatan kita, ganjaran yang mendatangkan keselamatan bagi kita ditimpahkan kepadanya, dan oleh bilur-bilurnya kita menjadi sembuh. Yesaya 53 ayat 5. Kristus datang untuk menyembuhkan luka yang ditinggalkan oleh dosa dalam hati kita. Dengan kasih yang tidak terkatakan, kata-kata yang baik ini juga ditujukan kepada Anda. Percayalah hai anakku, dosamu sudah diampuni. Penawar telah disediakan. Jika Anda masih tidak percaya, Anda harus melihat salib. Kasih-Nya akan membebaskan jiwa Anda daripada rasa bersalah dan akan memberikan Anda kehidupan dan kesehatan. Saudara-saudara, sekali lagi hari ini adalah tentang kasih. Bahwa kasih dapat menyembuhkan. Kasih yang Tuhan berikan kepada kita adalah kasih yang sempurna. Jadi pada saat ini, setiap luka dalam hidup kita, terutama sekali luka rohani, Tuhan dapat menyembuhkan itu hanya kalau kita datang kepada Dia. Mari kita berdoa. Tuhan di syurga, puji syukur kepadamu atas berkat pada waktu ini. Terima kasih renungan ini kami bersyukur dalam nama Yesus. Amin.